Central hapang, Tripura hapang tei Tipra Motha kwthaui agreement wngkha eba chukti wngkha 2024 bisi March talni 2 salmario. O tripakhik chuktino historical day hwnwibo salai tonglaikha. Agreement wngmani yagulo belai kheno khatung khajani bisingtwi March talni 7 salmario swmai tangkha Tipra Mothani khoroknwi MLA borom gwnang Animesh Debbarma, borom gwnang Biswaketu Debbarma. Khaksa bwkhak montri khoroknwi manmano twi swmai tangmano twi tongthokma boyar sibchama nukjak phano tei khaksa bwkhak dophani nungnai sinairokni bisingo kisa kha dolaimabo nukjagwi tongkha. Baksa bororok social media o phaiwi comment rok khwlaimanibo nukjagwi tongkha. Baksa bo sao tabuk alliance wngya kheno chakhamun, baksa bo sao tabuk montri naya tongkheno chakhamun. Montri swmai tangmani jorao Tipra Mothani baksa MLA kwrwi wngmano twibo swngmung tisalaiwi tonglaikha. Swkango Tipra Mothani bisingo kha kheklaima tongo hwnwi hunu hana salaima khwnamani aboni hopring da rwcharma kwlaikha, obo haino swngmung achaiwi tongkha. MLA Chittaranjan Debbarma, MLA Ranjit Debbarma, MLA Manav Debbarma swmai tangma pandao kwrwi. Tei kaisa swngmung kotor wngkha, MLA Ranjit Debbarma Delhi o thangwi Central Gov, Tripura Gov tei Tipra Motha bai kwthajak tripakhik chukti o manjagwi kha, phiyaba swmai tangma pandao khe kwrwi. Nukyani bagwi juda juda swngmungbo tisalai tonglaikha, tangwi biyang thang tangwi kwrwi. MLA Chittaranjan Debbarma tei MLA Ranjit tangwi swmai tangma pandao phailiya, swrai swraibo wngmani kwrwikha. Tei kaisa swngmung kasamani wngkha, montri khoroknwini bisingo khoroksa cabinet montri wngphano tei khoroksa state minister se wngsibun. Haikhe tamo Tipra Motha bandijakha hwnwi social media o salaimani abo kubui da wngmani kwlaikha? Obo haino salai tonglaikha juda juda lamtwi. Aswk simiya swkango puila jati ulo party abo biyang thangkha hwnwibo swngmung tonglaikha. Aswk simiya IPFT haino khwlaijakha tei jatre jat comment rokbo haino nugwi tongkha social media o.